Tiprajwk rok kubuni dopha bai kwbangma social media o nugo relation tei kaijak rok anga jaga blur khairi katam ni mal some reason tongo YouTube ni guideline rok hingke chini Tiprasa rok dopha hamkrai ni bagui kwbangma bodol kai sanlai tonglaio protest khalai tonglaio chini Tiprajwk rok kubuni borok bai kubuni dopha bai wanjui bosong hai ke tei kubuni bosong rok bai kaijagui relation tonglai mane amoni tui ke tom kebo kok sanai kri Tiprasa rok tamoni bagui tabuk bo Tiprasa rok ni bisingo volunteer hai ko committee slamjak kri kubuni bosong bai kaijak rok no dophani ST batil khainani bagui tei kubuni oinoni kong no se sawi tonglai ulta kwbangma Saraswati miao chung nukha Tiprajwk rok kubuni bosong bai gurilaijak sari kanlaijak dam to kanmung sumung no to kuno hinja jesapana kanlai tonglai thung haipano kubuni dopha bai chung kwbangma nukha masaya mangniya kwbangma burung no kubuni dopha bai relation haika kaijak tonglai mani chung tabuk nugui tongo hingke amoni tike tom kok thaisapana sanai kri Tiprasa hamkrai nai tongnai ro Tiprasa no naiklai tongnai leader hingjangnai ro tamoni bagi Tiprasa rok ka amono miliwi amoni ti kok saya amoni ti ke tomoni bagi protest khaleya nung tini bo kok no saya khna bo kok no saya ngake chini dopha komor thangpruda kok salaisinai tini chini Tipra dopha 15 lakh haike mamang tai 10-15 bosor ongi tonghakai chini Tiprasa dopha rok komisi phanyai bari gala tini ango kongno sakai baksa buksu ano hunano nungba borok munusia sla amti kaijangma jaga rokot kas rok dopha rong nara nai siba tabo hini sawana ano noro dopha chikon tete kmana nai tongma rong kai haike sari tebo noro kubuni dopha rong no nai ji onoro kas bilip khaya dopha bilip khaya nei nor thangmani borok sudise tini Tiprasa no kas dopha onyo borok tribal si hini toma khatoni ka Tiprasa rong no tai norok Tiprasa haike kok sanai rong ka amti ki sana rungu nugo social media rong no bongni bagi birut ke kok sanai nyonga ke noro borogya tabu rogan ti kas dopha rogan su imported naiba niji sau borok kajak pai bo Tiprasa rong ni surname nawi borok ST facility nawi tongan apro ke Tiprasa ko tongsidi hasugo asugui nogo asugui amono belai khewana ma singsa Tiprasa rong ni thinang no wan chugui ne ke amono tabu Tiprasa rok joto miliwi kaisa committee hai ka volunteer slamui khrop sakai narigya sa porjonto chini Tiprasa rok hanyong tongsinai tamani himbele norok nugunyo tongna chini Tiprasa rok leader bura hanjangnai rok se khasiya Tiprasa rok ni hamkrai nayawi rangni bagi simi wan chugui samung khalalai tonglayo ngake Tiprasa rok na siyawi osrai rok tom wan chugnai bong bokhorok tom tongna hnu amoni bagi kaisa su kuno khayasa porjonto Tiprasa rok mililai amo haike no thangsinai chini Tipra dopha tai amdike mamangno tai 10-15 bosor tonghakai chini population komi thangwai nai bongni to bari no tongo nge chini komi khake nor wanchung na sidi butei bo position sognyo zero amoni bagino chini Tiprasa rok omonobo naikol na nanglai kha chung joto sikla sikili ro mililaye omo kubuni dopha no chung birut khe kok samani klaiya kubuni dopha na naislewi kok sama klaiya mo chini dopha chini Tiprasa dopha no chung rokha khlainani bagai kok sama je klayo amoni bagino omoni tuibo chung kok salaine nangnai hayada nor comment khai sadi omoni tui sana da nang na sana nangye tinin video amsung nung sitong hambai jotono